¿Dónde está la chica más sexy? A ver, señáleme, ¿dónde está la chica más sexy? El chiflido chingón para la chica sexy. Moviendo el cuerpito, moviendo el culito, muy sexy, bonito. Moviendo el cuerpito, moviendo el culito, muy sexy, bonito. Mueve tu cuerpo como si fuera una culebrítica. Mueve tu cuerpo como si fuera una culebrítica. Y gira tu cuerpo como si fuera una culebrítica. Gira tu cuerpo como si fuera una culebrítica. A ver, ¿cuántas de las chicas sabe cómo se mata el gusano esta noche? Hace la mano de la chica que sabe cómo se mata el gusano. Es una chica de moradita, de la blusa moradita. El chiflido chingón. Ay, mamacita. A ver si es cierto que se sube al escenario por la parte de atrás. La chica atrevida que se suba, le vamos a regalar el disco compacto volumen 2 y 3. Que se suba arriba al escenario por la parte de atrás, a ver quién se anima. Todos mundo, las miradas hacia el escenario. El chiflido chingón. Bailando. Así que ella baila. La chica más sexy. El chiflido para la de morado. El chiflido para la de café. Más. Afuera la blusita. Una vuelta y muévete, páralo. Afuera el botón, abajo el pantalón. Que se lo baje. Y cómo se mata el gusano, y cómo se mata, y se mata así, se mata así, y sí, así, se mata así, se mata así. Pobre gusano, y ahora sí, y cómo le pica el gusano, y cómo lo pica. ¿Dónde está la gente que sabe bailar reggaetón esa noche? Vamos a perder esa noche. A ver quién se anima a subirse con las chicas. A ver cuál es el chavo que se anima a subir con las chicas. Vamos a regalar también el disco. Pero que perder, a ver quién es el chavo que se anima. Queremos a dos personas, dos chavos que se suban ahí al escenario. Dos chamacos que se suban para perrear con las chicas. A ver los chavos del chiflido, para los dos chavos del chiflido.